Belaikino kachangma bothrai thaijaknai haino hai tesa katal koktoma kasawai phaika dongor tibini bwkhaktwi hinkhe dongor tibi o nukmani yakolo belaikino bwkha tamo hai wngkha omo hai mamla din salbat korya karwi daily no nukjak phaio umor soksungya cherai no teisa haino hai nijini bupha romphrija ukha iko umor soksungya mane screen no je nukjagui tongmani blur khaijak omo naima bai baksana norok bujiwi mankhana je bwswk cherai omo hai din salbat korya omo hai mangse wngwi tongsiyo laithangjak news rok no nai belai kheno bokrok tongphla laijak lokorokni teisa haino hai tesa omo hai mamla khwnanani teisi omo hwngangkhe nijini se bupha belai kheno wanajaknai kok hinkhe norok bo khwnai naidi o cherai ni buma tamo saka Siba tangkhan ba sa su gotna si kholiya inge hasu gotna mane ke duza ko nogo khali nogo na ani nogo stang paisna ge dong sidi no dong na ke hasu su mane ke dong na sidi mane ani dong ni tulang thangjal lang mane ne ge le bo khai gotna rong na ya na no khali de buza to dong na ga la ba khwin khai oi serai na koi pisna mane la ba khwin ya ko khai gotna ge la ba khwin khai oi serai koi khai handal doro koi khai han bozalya ke parane kole kuma khator ono ko sai mane koi khaya koi pa ono samya lokhonaya khaya ke su ta ko tini khana o khale kon ke khai mane hoite sa aro sab khale lo dor ko kha ke ani oro dor mane serai ka go mame sung serai na wani mame sung ro wani nai ke na bo reson thana ki non terasi teram tu na ini bai bo kok saja lah ke bo saja lah ha lama jaga go dia khaila he to kai khaila han ke on na ha sai ni ha ke ma ba khai ne bo sajun ama ha khai khaila ke to mani musu ba ha ke ni bo ra bo ko ko am ko pha to sata ke wala le han ke oro ni go ano sala ha khai to man ke ang khai so ke thana ni thana ha mo hai go na ta ke amano serai no bahai ka bai khai nai malai mana ka bo ya কয়টা সময় হইছে ani no ne ke sa chang na ke oro ne no ba pro go sokai kare khoi ta কিল্লিগা আইছে আমরা র্যাপ ইয়ে করন লাগে আসলো এই যে র্যাপ করলে হের বাবা ওই র্যাপ করছে বাড়ি কোন জায়গায় বাড়ি নতুন বামপুর ঘটনাটা কেমনে হয়েছে কিটা শুনছে এটা যাইব বলি এলো হের মেয়ে লয়া গেছে রাস্তা শোষণ খোলা দিয়ে লয়া গেছে পিতা পিটি দিয়া র্যাপ করছে কে করছে হের বাবা সৎ বাবানি সৎ বাবা বলতে আয়ো হের বউ omo hai mang umor soksungya bwrwi rok din salbat korya karwi romphrjak tongmani omo hai borok rokno norok tamo sajari namo chungjoto comment khlai di।